Feasgar math, fàilte dhuibh gu taghadh eile sa phrògram aithriseach Prosbaig anns na h-Ochdadan. A-nochd, mar a bha oileanaich le MS a' tòiseachadh a' siubhal gu tìr-mòr gu seòmairean hyperbaric. Toiseach tòiseachaidh na h-iomairt airson Hospice na Gàidhealtachd. Gàidheil a bha gun dachaigh ann an Glaschu. Agus muinntir Loch Abar a' dìon an cuid eachdraidh. Ann am meadhan nan ochdadan bha seòmairean hyperbaric fhathast neo-chumanta airson a bhith a' toirt faochadh do dhaoine leis an tinneas MS. Bha deasbad ann an robh iad dha-rìribh ag obair. Dh'aithris Mòrag Dhòmhnallach air daoine às na h-eileanan a bha a' siubhal tric gu seòmar hyperbaric ann an Glaschu. Bha latha eile ann, bha Uilleam MacNèill à Barraigh cleachdte a bhith a' tadhal ann an Glaschu nuair a bha e na sgiobair aig muir. An-diugh, ge-tà, le multiple sclerosis, 's ann a' pàigheadh an rathad fhèin a bhios e gu ionad às am faigh e hyperbaric oxygen. A' chiad turas a dh'fhairich mise sgath, 's ann a bha mi 21. Nuair a bhithinn a' ruith chaorach no rud dhen t-seòrsa sin, bhithinn a' fàs gu math sgìth. 'S cha b' urrainn dhomh ruith cho fada 's a b' urrainn dha na balaich eile gur ann an uair sin. Ach cha robh sgath a dh'fhios agamsa dè bha ceàrr orm an uair sin. Bha mi a' cumail ag obair fad an t-siubhail. Cha robh e a' cur mòran dragh orm ach dìreach nuair a bhithinn a' feuchainn ri ruith fhèin a dhèanamh. Gus mu chionn mu 10 bliadhna air ais, 's ann a thòisich mi a' fàs cugach. 'S an uair sin, bha mi a' fàs na bu mhiosa, na bu mhiosa. Gus bha mi san ospadal airson còig latha an turas, test air a h-uile seòrsa agam. Co-dhiù, chan innis iad dhomh sgath dè bha ceàrr orm. Co-dhiù, bha dotair againn shuas ann am Barraigh agus chaidh mi thuige gu sònraichte, ach chan innis e dhomh dè na brathan a bha a' tighinn às an ospadal. 'S dòcha chan innis an dotair agam fhìn dhomh e co-dhiù. Agus 's e fear sin a dh'innis dhomh mu dheidhinn dè bha ceàrr orm. Cha chuala mise ri dh'fhalbh riamh. 'S dh'iarr e orm faighinn ann an Dodge Arms a bha sin. Thathar air a bhith a' cleachdadh seòmraichean den t-seòrsa seo airson daibhearan bho chionn 50 bliadhna. An tè a bhiodh ag doimhneachd mara agus tighinn an-àird ro luath, tha cus nitrogen san fhuil, 's tha an seòmar seo ga cheartachadh sin. Chan eil ach trì bliadhna on a rinnear a-mach gur e car dhen aon duilgheadas leis an fhuil a th' aig daoine le multiple sclerosis, agus thòisich am buidheann ARMS an uair sin air ceannach seòmraichean mar a seo ann am Maryhill ann an Glaschu. Chan eil an seòrsa seòmair a tha seo air a mholadh le seirbheis na slàinte, an NHS, idir san dùthaich seo. Ach an ainneamh sin, tha an t-inneal a tha a' toirt oxygen air ais dhan fhuil a' tàladh barrachd is barrachd dhaoine chun na seirbheis ann an Glaschu. Ciamar a tha sibh a' faireachdainn a-staigh an sin an-dràsta? Tha e gu math blàth, ach bidh iad a' cur èadhar ùr a-staigh, airson gum fàs an t-àite car fuar. Bidh e uabhasach blàth a-staigh an seo aig amannan. Ciamar a tha faireachdainn an uair sin a tha pressure a' dol air? Ach chan eil sgath diofar, chan fhairichear sgath diofar, cha mhòr, chan fhairichear sgath diofar. Cò leis a tha e coltach, dè seòrsa faireachdainn, an urrainn dhuibh innse dhuinn, a bheil sibh a' faireachdainn sìon sam bith? Ach chan eil sgath diofar ann, chan eil, nuair a thig pressure air, chan eil sgath ann. Dìreach gu bheil am blàths ann. Nis, tha mi a' smaoineachadh gu bheil beagan fealla-dhà gu leòr a' dol a-staigh an sin, nach eil? Ò, tha, tha. Breugan gu leòr ga innse a-staigh an seo. 'S e àite gu math toilichte a-staigh an sin, an e? Tha. Agus a' gabhail an solas bho na b' fheàrr. A bheil cuimhne air na jokes a tha iad ag innse sin a-staigh agaibh? Ò, chan eil, chan eil, cha toil leam gan innse. wee bit somebody of time. Tha boireannach againn a' tighinn an seo, 's chan urrainn dhi, thig Holly an uile gàirdean mus tàinig i. Agus bho thàinig i, 's urrainn dhi a làmh a thogail 's a falt a bhriseadh is a sùil. Agus tha sin a-nis a' cuideachadh an duine aice. Cha leig i leas èigheachd air fad na h-ùine. Feadhainn eile 's urrainn dhaibh an casan a thogail is dol, no an togail airson na footrests, airson a' wheelchair a chur sìos. Tha feadhainn ann a tha a' faighinn benefits a tha fìor mhìorbhaileach. Ach ann an Dùn Èideann tha còmhstri air èirigh mu hyperbaric oxygen. Tha carthannas eile ag ràdh nach eil rannsachadh sam bith dèante a tha dearbhadh gu bheil buannachd ann do dhaoine a bhith a' cleachdadh hyperbaric oxygen. Comann Multiple Sclerosis. Of the three trials which the Society is sponsoring at the moment, Tha an comann a' toirt taic an-dràsta do thrì sgrùdaidhean air HBO agus tha aon dhiubh sin san Ospadal Rìoghail Victoria sa Chaisteal Nuadh, Newcastle. Tha an Dr Bates, a tha os cionn a' phròiseict a tha seo, air fios a nochdadh nas tràithe na bha e an dùil air ciamar a tha dol dha na sgrùdaidhean aige. Ged a tha bliadhna rannsachaidh fhathast a dhol. Sin na co-dhùnaidhean aige an ìre seo a thug air sin a dhèanamh. Bha 140 duine gu lèir aige fo shùil, agus sin, bha leth nach robh e a' dèanamh oidhirp sam bith leigheas a dhèanamh, ged nach robh fios aig duine cò iad a bharrachd air na dotairean fhèin. Tha adhartas sam bith ann an slàinte nan euslaintich air a thomhas air rud ris an can iad Kurtzke Disability Status Scale, agus tha daoine ag obair ann an roinnean slàinte eòlach air an dòigh seo. Anns an sgrùdadh sa Chaisteal Nuadh, fhuair an Dr Bates a-mach nach robh adhartas ann an slàinte duine sam bith san sgrùdadh, co-dhiù an robh iad a' faighinn HBO no nach robh. Leis a sin, tha a h-uile coltas gu bheil sin ceart a bhith teagmhach. You all quite comfortable in there? Yes. Ach chan eil a' chomataidh a tha ag iarraidh seòmar hyperbaric àrd an Steòrnabhaigh idir air an cur dheth. Tha iadsan am beachd gun cuir daibhrean agus daoine le multiple sclerosis feum air, agus chan eil teagamh sam bith orra. Tha sinne a' dol air na ARMS Research, tha iadsan a' dèanamh rannsachadh a dhèanamh air anns na States agus air feadh an t-saoghail, agus tha tòrr nì buannachd fhaighinn a bhith a' dol dhan an t-seòmar do MS patients. Chunnaic sinn sin bho chionn trì seachdainean nuair a bha meeting againn le na ARMS, bha fear ann an sin, agus cha b' urrainn dha freagairt a chur air, agus bha sin bho chionn dà bhliadhna, agus tha e a-nis a' falbh timcheall, agus tha sinn a' gabhail misneachd bhon a sin, agus tha sinn fhìn a' faicinn an duine agamsa agus an tè a tha a' falbh còmhla rinn, tha iadsan a' faighinn buannachd, agus tha sinn a' faicinn nan tigeadh e gun an eilean gu sàbhail dhuinne a bhith a' falbh agus gum faigheadh iad barrachd buannachd, airson gu bheil an tràbhaileadh a' toirt tòrr à duine sam bith nach eil gu math. Nis, às dèidh dhuibh a bhith air tìr-mòr anns an t-seòmar seo, dè seòrsa aoireachd a tha sibh a' cur oirbh fhèin an uair 's gun till sibh dhachaigh? Ò, bidh mi a' faireachdainn nas slàinteile. Tha mi a' smaoineachadh gun tig agam-sa coiseachd nas fhaide. Cha bhi mi cho sgìth co-dhiù. Bha mi sgìth a' chiad latha, an uair sin a' dol dhachaigh leis na th' agam tràbhaileadh a dhèanamh. Ach às dèidh sin, mhaireamaid seachd no 10 latha, bhios mi a' faireachdainn glè mhath. Turas math agaibh ma-thà, Uilleam, agus mar sin fhèin, tìoraidh an-dràsta. Ach an uair sin, fàs sgìth a-rithist gu math clever, chan eil. Cha mhair e cho fada, cha b' urrainn dhòmhsa a bhith aige co-dhiù a h-uile cola-deug, 10 latha no cola-deug. Làithean tràth na seòmairean hyperbaric. Bha prosbaig tric a' toirt sùil air cùisean slàinte. A-rithist, meadhan nan ochdadan, cha robh fhathast hospice air a' Ghàidhealtachd. Dh'aithris Cathy NicDhòmhnaill air an iomairt airson airgead a thogail 's hospice a stèidheachadh. Baile Inbhir Nis, agus 's ann às an àite seo a thathar an dùil a bhios a' chiad dachaigh shònraichte do dhaoine às gach ceàrnaidh dhen Ghàidhealtachd a tha le tinneas a tha gan toirt gu deireadh an latha. 'S ann às a seo cuideachd a bhios Banaltram Muiris NicMhaoilein a' dol a-mach a' toirt cobhair is taic dha na daoine sin aig an taigh aca fhèin. Agus sin tè a thug brosnachadh do mhuinntir na sgìre, oidhirp a dhèanamh an airgead a tha seo a chruinneachadh airson Ness House a stèidheachadh agus a ruith, Florrie Rind. 'S e àite a gheibh iad sealltanas an dèidh fad an t-siubhail, mar a tha iad ann an ospadal fhèin, ach cha bhi an t-àite cho trang 's cha bhi gnothaichean a' dol air adhart mar a tha ann an ospadal. 'S ma tha iad airson tighinn a-steach airson seachdain no cola-deug, nì iad sin, no ma tha iad airson a dhol dhachaigh son dhà no trì làithean, faodaidh iad sin a dhèanamh. Agus cuideachd bidh na banaltram a' dol a-mach air feadh na dùthaich 's a' sealltainn às an dèidh staigh aca fhèin mar a thogras iad. Is mura h-urrainn an teaghlach sealltainn às an dèidh, faodaidh iad tighinn a-steach dhan an àite, dhan an hospice airson trì no ceithir làithean gus am faigh an teaghlach air ais air an casan a-rithist. Mas e 'd iarraidh fuireach san leabaidh gu 10 uairean sa mhadainn no 11 uair, faodaidh iad sin a dhèanamh, seach mar ann an ospadal, feumaidh iad bhith a-mach às an leabaidh is feitheamh gus an tig na dotairean timcheall. 'S a-rithist ma tha rudeigin a' cur dragh orra, ma tha duine, fear lagha a dhìth orra, faodaidh am banaltram suidhe sìos, bruidhinn riutha son uair a thìde mar a thogras i. Ma tha, 's dòcha, rudeigin às an dachaigh a' cur dragh orra, gheibh iad na gnothaichean a chur air dòigh dhaibh. A bheil seo gu bhith an-asgaidh dhuibh? Ò, tha, cha bhi aca ri càil a phàigheadh. 'S ann airson sin tha sinn ag iarraidh leithid air airgead an toiseach. Cha bhi càil aca ri phàigheadh air a shon. Anns na seachd mìosan a chaidh seachad, tha airgead air a bhith air a cheangal le diofar bhuidhnean saor-thoileach, leithid na banlaoich seo aig coinneamh an WRI ann an Cùil Lodair. Uill, a mhnathan uaisle, tha mise an seo a-nochd còmhla ri Sibhean Uasal NicEòghainn à Slèite. Tha 25 buidhnean ionadail air feadh na Gàidhealtachd an sàs ann a bhith a' togail airgid. Dh'fhaighnich mi do rùnaire Comataidh an Eilein Sgitheanaich, Calum MacDhonnchaidh, ciamar a bha dol dhaibhsan. Glè mhath gu dearbh fhèin, mar a tha fhios agad, tha an t-eilean a tha seo sònraichte airson cho fialaidh 's a tha iad len cuid airgid. Bha fèill bheag againn anns an Àth Leathann o chionn dà mhìos air ais agus thog sinn còrr is 1,000 not. Agus aig whist-drive beag an oidhche roimhe, oidhche Disathairne sa chaidh, thog sinn còrr is 100. Agus tha mi a-nochd anns a' chaolan seo a' bruidhinn ri boireannaich an WRI ann an Cùil Lodair, agus tha mi an dòchas gum faigh iadsan dòighean air beagan airgid a chuideachadh fhaighinn cuideachd. A Chaluim, dè feumas sibh smaoineachadh a chuireas muinntir an Eilein Sgitheanaich dhan an àite seo nuair a dh'fhosglas e as t-fhoghar? Uill, mar a tha fhios agad, chan eil an ospadal an Àth Leathainn agus Ospadal Phort Rìgh ach ospadail bheag, taca ri ospadal a' Bharra Mhòir. Agus mar sin, duine a tha gu bhith na euslainteach airson greis dhaoine, chan urrainn dha a bhith an cumail an seo, agus mar sin, bidh an t-àite seo gu math feumail airson sin. Chan eil e gu, thig iad às na h-eileanan an iar air fad gun hospice ùr a bhios an seo. Lowri, tha mi a' feuchainn an-dràsta ri smaoineachadh air seann bhoireannach 's dòcha a tha a' tighinn gu deireadh an latha agus 's dòcha gum biodh cothrom ann dhìse a dhol do dh'àite mar seo. A bheil thu a' smaoineachadh gum biodh iad deònach no dèidheil air a thighinn gun an dachaigh seo, an àite fuireach còmhla ri teaghlach aig an taigh? Uill, tha mi a' smaoineachadh nam biodh fhios aca mu dheidhinn an taigh an toiseach, can an-dràsta sia mìosan mus tachair seo, bhiodh i gu math deònach, tha mi a' smaoineachadh. Ach tha cuideachd, ann an taigh seo, tha banaltram a' dol a-mach, can an-dràsta 's dòcha gum biodh tè a' dol suas gu Inbhir Ùige fhèin, agus bhiodh i a' tilleadh 's ag innse dhan a' medical director dè bha dol air adhart, is dh'fhaodadh am banaltram a bhith seo a' fuireach shuas cuide ris an teaghlach son seachdain no dè cho fad 's a bhiodh a dhìth orra. Dè thug ort fhèin tòiseachadh agus faireachdainn gun robh feum air àite mar seo? Uill, tha mi fhìn ag obair a-nis ann an ospadal son 15 bhliadhnaichean, is tha mi gu math tric ag obair am measg daoine air a bheil galar mar seo. Is bha e a' dèanamh dragh dhomh nach robh àite sona ann dhaibh, seach a bhith ann an ward a tha mòr is trang. Florrie Rind an sin. 'S iomadh Gàidheal a bha agus a tha a' dèanamh a dhachaigh ann an Glaschu. Ach tro na bliadhnaichean bha cuid aca sin ann an Glaschu gun dachaigh cuideachd. Rinn Iain MacGilleMhìcheil aithris air leth inntinneach de phrosbaig. Talla Kingston air taobh deas a' bhaile. 'S nach iomadach Gàidheal a chuir seachad feasgar an seo aig cèilidh no dannsa. Chan eil dannsaichean ann an-diugh, ach tha Gàidheal no dhà fhathast ga lorg ann an Cainnean Sinn. Oir tha an talla a-nis air a chleachdadh mar fhàsgadh do dh'fhireannaich aig nach eil àite far an tèid iad air an latha no air an oidhche. 'S e buidheann carthannais leis an canar Comann Talbot a tha ga ruith, agus ged nach eil mòran comhartachd ann, tha gu leòr air sràidean Ghlaschu a tha gu math taingeil gu bheil leithid de dh'àite aca. 'S e miann Comhairle nan Siùbhlach gun dachaigh nach bi feum air àite den t-seòrsa seo ann an dà bhliadhna eile, ach chan eil cinnt an tig airgead airson an leasachadh sin a dhèanamh. Thachair sinn ri aon Ghàidheal a dh'inns dhuinn mar a bha esan air na sràidean cho fada air ais ri àm a' chogaidh mu dheireadh. Chan eil e furasta dhomh sin a dhèanamh aig an àm. Ach dòchas gun robh sinn mar sin, ach an tuigsinn. Ach robh sibh air na sràidean oidhche sam bith gun àite far an rachadh sibh? Ò, uill, ma chreideas gun robh, ceart gu leòr. Nuair a bha mi òg, an uair sin, Dè, robh àiteachan ann far an rachadh sibh air an... Ò, bha àiteachan leòrach. Bha, robh. Bha àiteachan ceart gu leòr. Ach bha, robh. B' urrainn dhuibh innse dhomh beagan mu dheidhinn na h-àiteachan sin, na shelters a bha sin, ma-thà? Uill, innsidh mi sin. Innsidh mi dhuibh. Àite gap a bha seo. Bha siorrachd na shìneadh air an ùrlar. Gun robh iad còta mòr orra. Siorrachd, cha robh leabaidh no sìon ach sìneadh air an ùrlar, fìor. An sin. Aye. Agus robh tòrr dhaoine ann? Ò, cha robh. Cha robh. 'S e beatha gu math cunnartach a bh' ann dhuibh an uair sin, ma-thà. Ò, cha, airgead, a' dèanamh, cha robh airgead aca, cha robh. Chuireadh dòigh dheth. Bha. Air eagal 's gun goideadh iad a h-uile sìon a bh' aca. Bha. Robadh iad, robadh iad cuideachd. Ach co-dhiù, bha sibh tioram? Ò, sin agad e, sin agad e. Cha dèanadh mi a-rithist mar bu chòir, mar bu chòir agam. Bha àite uabhasach fhèin. Dè bh' agaibh, robh rùm agaibh fhèin? Bha. Bha, seo an rùm ann. Gun ghlas dè doras siorrachd. Siorrachd an leabaidh. Sin muid gu robh sìor ann. Leithid de wardrobe, na siar an-diugh. Beatha gu math cunnartach gu teagamh sam bith, ach tha saoghal gu math nas rèidhe aig Archie an-diugh, oir tha esan air fear dhen 250 aig a bheil rùm ann am Peter McCann House, taigh-còmhnaidh air a ruith le Comhairle Sgìre Ghlaschu. Bu mhath le Comhairle nan Siùbhlach gun dachaigh gum biodh co-dhiù àite cho cofhurtail seo aig a h-uile duine a tha gun dachaigh sa bhaile. Gu dearbh, tha iad a' feuchainn ri taighean mar seo a dhèanamh tòrr nas fheàrr na tha iad an-dràsta. Agus tha dòchas aca gun tèid aca air dachaigh dhaibh fhèin aon dhen a' mhòr-chuid a tha a' fuireach annta le ùine. Ach a dh'aindeoin gach oidhirp a thathar a' dèanamh agus fiù 's ma thig an t-airgead a tha iad ag iarraidh bhon riaghaltas, tha siùbhlaich ann a tha gu math riaraichte leis an dòigh-beatha a th' aca. Leis a sin, tha a h-uile coltas ann gur e seo suidheachadh a leanas. Nise, mar a bha sibh a' fuireach sna h-àiteachan a bha sin, robh cothrom agaibhse riamh taigh fhaighinn dhuibh fhèin? Ò, bha, bha, cha robh rud nam inntinn. Carson a tha sibh a' smaoineachadh nach do ghabh sibh an cothrom, ma-thà? Uill, bha mi nam inntinn, cha robh mi pòsta no sìon, reason. Bha mi pòsta gu math dheagh. Na bu. Bean is teaghlach, mus gum faighinn taigh, dh'fheumainn taigh fhaighinn, co-dhiù. Ach tha ur beatha an seo a' freagairt oirbh glè mhath, a bheil? Och. Aha. Tha rùm an seo agaibh agus bidh sibh a' faighinn ur biadh agus dè na h-àiteachan eile a th' agaibh an seo? Ò, chan eil ach dol dhan canteen, faighinn am biadh an sin. So a bheil sibh a' pàigheadh airson sin? Dh'fheumadh tu ceannach a h-uile sgath. Dè bhios sibh ris, faodaidh sibh fuireach san àite seo tron an latha, mar eisimpleir? Ò, nì, nì. Tha mi a-mach aig 9 uairean sa mhadainn. Agus 4 uairean. Ciamar a bhios sibhse a' cur seachad an latha, ma-thà? Ò, bidh. Dol dhan wedding club. Feuchainn ri na h-eich. No, 's e mar sin. Coimhead air ais air ur saoghal, Eairdsidh. A bheil sìon ann a bheil sibh a' smaoineachadh, ciamar a bu mhiann leibh fhèin? A bheil sibh toilichte is riaraichte gu leòr a-niste aig an ìre aig a bheil sibh, no bheil sibh na bu toilichte nan robh rudan eadar-dhealaichte? Ò, tha mise toilichte an seo. Uabhasach fhèin. Sin e Archie Codd agus a bheatha gun dachaigh ann an Glaschu. Nuair a bha cruinn rèidio ùr gan cur an àirde do Phoileas a' Chinn a Tuath, chaidh aon choimhearsnachd ann an Loch Abar air an casan. Bha na h-ùghdarrasan airson crann a chur ri taobh seann eaglais eachdraidheil Chille Charail, a bhiodh a' tàladh tòrr luchd-turais. A bharrachd air sin, bha dithis bhàrd ainmeil Gàidhealach air an tiodhlaiceadh anns a' chladh aice. Chaidh Iain Moireasdan a Loch Abar air latha robach geamhraidh. Bhiodh sreathan cruinn a' ruith tron lag a leantainn an 86. A rèir na h-iarrtais a thàinig mu choinneamh comataidh dhealbhachaidh sgìre Loch Abar, bhiodh tè dhiubh sin 300 slat bho eaglais Chille Charail. Tha am bòla seo a' comharrachadh far a bheil comataidh Poileas a' Chinn a Tuath ag iarraidh an crann aca a chur. Ach tha muinntir na sgìre a' gearan gum milleadh seo sealladh na h-eaglaise. Agus às dèidh 20,000 not a chosg dha Cara agus Damhnas a chaidh, tha iarrtas na comataidh a' cur a' chaoch orra. Chuir Anna NicDhòmhnaill buidheann coiteachaidh air chois gus strì an aghaidh a' chruinn. Tha i air taic follaiseach fhaighinn bho Shìona NicSeachnaill, agus tha i fhèin ag ràdh gu bheil gach neach sa sgìre an aghaidh iarrtas comataidh nam poileas. Tha eachdraidh na h-eaglaise air ùidh dhaoine a bhrosnachadh air feadh an t-saoghail, gu h-àraidh ann an Alba Nuadh. Le daoine a' coiseachd, a' leantainn slighe, Diùc Mhontróis, Prionnsa Teàrlach, 's iomadach duine eile. Tha Anna fhèin air an eachdraidh sin fhoillseachadh ann an leabhar. A-nis, tha an t-eagal air cuid gum mill an crann sealladh, sàmhchair agus eachdraidh na h-eaglaise, na lùib Dòmhnall Dòmhnallach. An eaglais mar a tha i an-dràsta, chaidh a togail le linn Ailean na Creach. Duine olc a rèir choltais, duine bràth a bha a' dèanamh milleadh, murt is marbhadh. Ach deireadh a làithean, ghabh e aithreachas mòr agus chaidh a dh'iarraidh mathanas air an sagart 's air an easbaig, ach cha d' fhairich iad sin dha mura rachadh e dhan Ròimh. Agus chaidh e dhan Ròimh, 's fhuair e, well, cha d' fhairich iad dha làn mathanas mura togadh e eaglais. Agus sin mar a thachair dhan eaglais a bhith a' togail. Bha sin sa 15mh linn. A-nis, tha cladh timcheall air an eaglais, a bheil mòran de dhaoine ainmeil air an tìodhlacadh sa chladh? Ò, tha, well, tha muinntir an àite fhèin, ach an dithis as ainmeile, chanainn-sa, 's e Iain Lom, bàrd ainmeil aig Loch Abar, agus fear eile, bàrd faisg air seo, Dòmhnall MacFhionghain an Dàin, tha dithis aca air an tìodhlacadh an seo. A-nis, tha comataidh Poileas a' Chinn a Tuath ag iarraidh crann a chur air cnoc ri taobh na h-eaglaise. Tha sibhse an aghaidh seo, carson? Well, tha e a' milleadh sealladh na h-eaglais. Bidh e còrr is 20 troigh. 'S e an crann a th' ann a bharrachd, ach bidh togalach mun cuairt air agus fence àrd a bharrachd air sin. Dè na h-adhbhair a thug comataidh Phoileas dhuibh airson an crann seo a chur air a' chnoc seo? Cha tug adhbhar sam bith, ach nam bheachd-sa, tha mi a' smaoineachadh gu bheil iad ga thogail an seo, chionn tha e faisg air an rathad, rathad a tha tighinn a-nuas gu na h-eaglais, is rathad a tha tighinn a-nuas gu na chlaidh. A bheil sibh ag ràdh nach biodh aca fhèin ri rathad a thogail nam faodadh iad rathad na h-eaglaise? Well, sin am beachd a th' aig daoine, gur e sin as coireach ris, ach chan eil cinnt sam bith gur e sin a th' ann. Feumaidh mi ràdh nach eil na daoine an aghaidh a' chrann a bhith ann idir, 's e suidheachadh a' chruinn a tha iad na aghaidh. Agus anns an t-saoghal a th' ann, chanainn gum biodh e furasta gu leòr dhaibh sin atharrachadh, suidheachadh crann a chur mu 300 troigh tuath air an àite far a bheil e. Agus gum biodh e na b' fheàrr sin. Bidh na mìltean de luchd-turais à Breatainn is bho thimcheall thairis a' tighinn chun na h-eaglais gach bliadhna. Gu dearbh, nuair a thòisich iad a' tionndadh airgead airson an eaglais a chàradh, thàinig cnap math à Canada agus Ameireaga. Chan eil Aifreann san eaglais gach Sàbaid, ach bithear a' cumail sheirbheisean sònraichte innte. Ann am faclan Anna NicDhòmhnaill, gheibh an luchd-adhraidh fois agus sàmhchair an seo nach fhaigh iad an àite sam bith eile. Tha a' chùis a-nis air tilleadh gu comataidh nam poileas, ach a rèir comhairliche na roinne, Seumas MacEanraig, feumaidh muinntir na sgìre a bhith beò san dòchas gun obraicheadh an grunn a cheart cho math an àiteigin eile. Feumaidh tu a thuigsinn seo, fhios agad, cha robh mi uaireannan toilichte crann a chur suas far a bheil an cladh. Agus ma ghabhas beagan atharrachadh dèanamh, 's e sin a dh'fheumas tu dhèanamh. Tha mi a' smaoineachadh gun gabh e atharrachadh, tha mi an dòchas gun gabh. Agus bidh sinn ga cuideachadh ma ghabhas sin dèanamh. Luchd-dìon Eaglais Chille Choraill. Tha mi a' dol gur fàgail a-nochd le sùil air bus iongantach às an Ìochdar an Uibhist a Deas. Bus làn leagain. 'S e tè de mhuinntir an Ìochdair fhèin, Mòrag Dhòmhnallach, a tha ga aithris. Fàgaidh mi an còrr aice fhèin innse dhuibh. 'S bidh mise air ais an ath-sheachdain le taghadh eile Prosbaig. Thòisich mi às dùnadh a' dol a bhith air a' bhus airson a dhèanamh tidy, agus bha mi ga stiocadh, thòisich daoine sin an dà rùm, is ag ràdh cho snog 's a bha e. Million dollar, an uair sin thòisich iad a' ceannach rudan beaga bhuam a bha mi a' dèanamh, 's bha mi ag uisneachadh an airgead airson glaodh a cheannach. Lean mi orm, sin bha na sligean ann iad, bha e furasta gu leòr, you know, do chosg e sin an ghnòthach, stiocadh is bha mi gu math toilichte ga dhèanamh sin. A-nis, tha sibh a' tòiseachadh cuideachd a' dèanamh suas an taigh leis na sligean. Tha, o tha, bidh sin dèante mun tig an samhradh, mun tig iad mun cuairt san t-samhradh, bidh sin dèante. Càit a bheil sibh a' faighinn na sligean? Tha, bha a' chlann gad, gum bithinn a-staigh air holidays, chan fhalbh iad gun pocannan is bogsaichean làn sligean a bhiodh agam fad a' gheamhraidh, fhios agad gum bithinn ag obair fad a' gheamhraidh, oir gun robh mi son cur seachad na h-oidhche. Och, suidhidh mise an sin ma dh'fhaodte, 5 no 6 uairean feasgar, bidh e meadhan-oidhche mun realise mi dè an uair. Nuair a bhios an t-sìde tioram, ach chan eil mi ach ga cur air a' bhalla an uair sin, mar gum biodh tu tile air, 's dùinidh mi na empty spaces le single shells a dh'fhàgas sibh eadar na pleitichean. Nuair a chuireas sibh air a chèile bidh space beag ann, uill, cuiridh mi shell is cnòcan àrd an sin a dhùnadh suas agus bidh e uilig, phew, mar a bha e air a' bhus. Càit a bheil sibh a' faighinn na h-ideas airson rudan a dhèanamh? Och, Dhia, ma thòisicheas tu, gheibh thu ideas aig na mìltean, ideas, bidh mise nam aonar, 's ma dh'fhaodte gun tòisich mi air rudeigin, 's nach e rud a thòisicheas mi air a dhèanamh, 's suas leis na rudeigin, aig rudeigin eile nam cheann, nì e siud, no nì e seo. So, 's rud a th' ann, gheibh sibh dàn idea far an idea eile. 'S e sgeulachd bheag, Eòghainn, ach bha sibh sgeulachd mu dheidhinn nuair a bha ag iarraidh na Molag a cheannach. Ò, thog cailleach a bh' ann, bha i air a' bhus. 'S thog i Molag aig taobh a' bhus, Molag bheag chruinn mar sin. "How much do you want for it?" Ò, nach tu. Bha mise gu math toilichte às a' bhus, às na daoine a bha a' tighinn ann. Tha iad a' cumail an sgrìob is a' cur a' ghealach ann. Ah, tha tè ann an Chester, tha i ann an Wales a-nis. 'S thòisich i a' sgrìobhadh thugamsa dusan bliadhna, chunnaic i dealbh ann am magazine, Good Housekeeping. Agus 's e muinntir Ghluaich a bh' ann. Bha i às a' hairdresser, 's thog i magazines, bha dealbh ann 's ag iarraidh magazines, gun robh i a' dol a sgrìobhadh thugamsa an sin. Tha sin a' sgrìobhadh fhathast. Fhuair mise card agus parcel bhuaithe, dìreach aig Nollaig, mun do dh'fhalbh mi, bha fhios aice gun robh mi a' falbh aig an Nollaig. Agus bha mi weekend còmhla rithe ann an Sasainn. Seall sin, is àill a' bhlaith bus.